E mo katriem konsey ki mo pou donn ou apropo eleksion. Eleksion pa res boukou zour, dan de, trwa zour eleksion, setadir ou bien prepar ou pou ki ou kapav al ver eleksion, pou fer enn bon swa. Kouma ou kone, mwa, mo enn dimoun mo bien nob, mo pena lennmite, tou dimoun se dimoun, setaki pe vini, pe vinn fer so travay, e kan ou ena, kouma toultan mo dir, kan ou ena privilez pou fer enn travay, ou fer li, ou pa dormi, apre kan ou perdi privilez, lerla ki ou fer boukou bann bel bel promes. Mwa, mo dir toultan se enn lexanp, ki tank ou ena oportinite, ou pa neglize, ou profite, ou fer bon travay, parski kan ou vini pou travay pou sa pep morisien la, me ou fer li. Apre, ou latas pa vinn difisil si ou le renouvle ou kontra. Me si ou le latas vinn difisil, be ou kit bann move tras, apre ou bizin bann gom elastik pou reefase tanzantan. Me toultan, dan laspiritialite, nou dir ou toultan, si ou ena kiksoz pou fer demin, fer li zordi, e fer li 100%, pa fer li 50%. Kan ou vini pou travay pou enn pei, ou travay pou enn pei. Bliye oumem inpe. Pans enn tipe, ena enn pep ki depann lor ou, ou reprezant enn sover pou sa pep la. Parski kan ou vini avek ou bann promes, e seki ou konvink bann dimoun, ou ena enn pep ki ena plis ki 1.2 milion dimoun, mazorite inn konvinki par ou, e anmemtan, mintnan ou vini kom enn sover. Bliye oumem, ou fortinn, tou. Enn vre politisien, kan li vini, li vinn pou travay pou enn pep. Kifer mo dir ou sa? Parski mwa, enn sivilizasion dravidienn, enn dravidienn, li, kan li vini, li bliye limem, li vinn pou so pep. E kan li ena pou amann enn lalwa, li bizin dimann so pep, fer pep la konpran kifer li pe amann sa lalwa la. Alor, definitivman, mwa, seki mo anvi dir bann ki pe vini, e osi, ou ena boukou lexperyans, ou get an aryer, e mintnan ou get fitir, swazire gete oumem. Selman seki mo bien kontan, mwa, mo kapav dir ou enn zafer, sa fer katriem ki mo pe dir ou, dan sa premie pou vinn ziska trwa la, ena boukou leson finn tire. Krwar mwa, mo pe dir ou, ena boukou leson finn tire. Kifer mo dir ou ena boukou leson, ena bann zournal mem ki'nn ekrir lor seki mo'nn koze, e anmemtan zordi mo'nn tann enn miting a laradio, kan enn lider pe koze, li'nn servi mem langaz ki mo'nn servi. Aster, les mwa pou dir ou, si vremem sa lider la ti servi mem langaz, eski li ti pou met kominote, limem li ti pou vini tel kom enn kominote, e anmemtan li ti pou met bann kominote kot ena mazorite, li met trwa so mazorite, kot ena lot, li ti pou mete koumsa, li ti pou selekte, li ti pou ale mem, ale fer koumadir li kone Triolet ki ena, li kone Plaine Verte ki ena, li kone Mahebourg ki ena. Kifer li pa ti pran enn sel kominote ki ena kapasite, konesans, intelizan, intelektiel, devosion, vokasion pou fer kelke soz? Vedir, li pou dir ou li ti ena sa antet, me li pa ti ena sa antet kan li finn swiv mo lansegnman, lerla ki li'nn dir, ou vot pa get relizion, get dimoun, vot Morisien, vot selwi ki kapav. Azordi ki dir sa, be, normalman, ou ti bizin fini koumansman mem ou plas ou dimoun, ou pa rod, si ou anvi kas sa sistem relizion la, ou pa ti bizin rod landrwa ki ena pli boukou mazorite, ou met sa mem relizion antan ki mazorite. Sa erer, li bon ki ou'nn servi mo lansegnman, mo ti a bien kontan ki vremem si lepep inn ekout li osi, anmemtan, vedir nou kapav fer le bon swa. Si lepep inn kone, parski kouma mo'nn dir ou, dan enn landrwa kot ena enn kominote domine, si ou pa pe trouv seki bon ladan, ki ou fer? Vedir li'nn donn ou lord, aster ou gete ki ou fer. Right? Aster mintnan, enn lot kiksoz, mo kone ou pa gagn poz kestion, kan ou pou poz kestion, ou pa gagn repons, mo'nn dir ou kapav enn lezot dimoun ki pou rann ou repons. Vwala. Mintnan, ou poz ou kestion, ou rann ou repons par oumem. Eski mo donn ou bann ti tip? Lerla ou dir koumsa, be, to'nn bien bin enn later pou to plant zonion. Kan inn ariv ler pou plant zonion, to kit later la, to al rod bin enn lot later. rezon? Kapav poz sa kestion la. Lafwa dernie, 4 an, 5 an de sela, to ena li la, nou tou finn fer twa konfians, nou finn fer li, mintnan to finn ale la, ou fer ou swa, ou gete kouma sa mars. Eski li bon la ou li pa bon la, parski nou tou inn prepare pou nou, to revinn ver nou. E zordi, to pa la, e nou bizin rekre konfians avek enn lot personn. A sak fwa, nou, nou rol pou nek kre konfians avek enn lot personn. Alor, seki mwa, mo anvi dir, setadir kan enn dimoun, li montre ou so kapasite, so konesans, malgre li pa, li'nn eli dan enn landrwa, li pa'nn eli dan enn landrwa, me li'nn lor terin, li'nn la, li pa sanze parski kifer, li touzour lamem e nou fer li konfians parski li'nn vini, kanmem li pa'nn eli, li'nn vini avek enn lamour ek enn devosion, li dir, be sa pep la, malgre zot pa'nn donn mwa, me mo montre zot mo konesans, mo kapasite, mo pou res la, ninport ki difikilte ena, kot mo kapav intervenir, mo pou intervenir. La ou trouve vremem enn dimoun ki li'nn vini pou travay pou ou. Seki mwa, mo anvi dir, ki tou dimoun swazire seki zot trouv bon, zot pran, seki zot pa trouv bon, zot pa pran. E mwa, mo dir, si enn dimoun li vini avek enn fransiz, avek enn fransiz kan li vini, li dir fransman, mwa, mo pa kone ki ena dan sa fondasion la. Parski mo pa kone ki ena dan sa fondasion la, dan sa kof-for la, mo pa kone, mo pa pou promet ou nanye. Kan mo rantre, lerla mo gete ki mo kapav fer pou ou, parski mo anvi ed ou. Si aster la mo dir ou, me apre kan mo vini, mo dir ou, domaz, lakes vid. Be lerla, kouma dir, ou si ou'nn donn koudme pou anbet nou. Prefer enn, mwa, si ti mwa, mo ti pou vinn fran. Mo ti pou dir, mo pa kone ki ena, mo pa fer gran promes, me selman fer mwa konfians, ou'nn donn mwa, mwa kan mo vinn laba, lerla mo pou gete ki mo ena pou fer, ki mo pena pou fer. Savedir, kouma mo'nn redir ou, ou gete ki bann kikenn ki ti deza la, e ki zot anvi fer pou ou. Ena boukou dimoun koz lor malere, koz dimoun defavorize, ena boukou dimoun koz lor ti dimoun. Be, la ou gete, ou sipa ou enn ti dimoun, ou gran dimoun, ninport kouma ou ete, me selman ou get enn tipe kouma sa mars. Alor, kouma dimoun la, si kan li'nn vini antan ki minis, depite, kouma li'nn tret ou, kouma li ti anvi ed ou, ou ki li'nn met enn lalwa, kot ou mem ou lalwa, kot li difisil. Ou bizin gete, ena boukou ki'nn dir, e boukou ki'nn flat enn parti, kont enn parti, eloz enn parti, kan zot pa'nn gagn enn ti bar gato ki zot ti pe rode, alor definitivman zot trouv parti la pa bon depi koumansman mem. Me la ou poz zot kestion, be koumansman to ti dir li bon, kifer aster to pe trouv pa bon? Tousala bann kestion ki ou bizin ena. Ou bizin gete ki bann lalwa ena amande e ki lalwa ki pe kase zordi. Lerla, kan ou konn tousala, lerla ou pran enn bon desizion. Tre bien, mo bien kontan, mo invit ou pou get mo talk, e anmemtan ou bann kamarad ekout li. Kouma ou kone, mo pa kritik personn e ki mo kontan tou dimoun, e tou dimoun si bizin dan enn pei fer bon pou viv e kot nou tou viv mie. Mo dir ou mersi e nou pou rezwenn.